Èdhi kaulâ nèmang ana' saduwâ'ân. Ana' Mulyadi, ana' Rofi Asisa, madhâ' ongghâreng seppona nyampèngè ana' sè duwâ'ân. Samangkèn marghâ pon dâpa' bâktona. Lè-bâlâ. Eppa' emma' tantona senneng, na' tantona senneng, na'. Bilâ ngabâs pangantanna dhika, sè raddhin sè ghântheng pangantanna dhika. Ènangka'aghi na' bhunga lètèr satu assonna. Dua putra abadi pas èsyuting bân Menara Record, na', Menara Record, na'. Ana' bulâ. Mon ngacentorana, monyèna merconna, nandhâ'aghi dhika ètèmang, dhika ètèmang, na' Asisa. Sènga' dhika na' pakon rokonna, parokon panèser èma. Sènga' dhika na' lakè binè pakon rokonna, parokon panèser èmanna. Kanèserrè bapa' bân èbhu'na. Kanèserrè bapa' bân èbhu'na malarat ngarjâi dhika ana' Asisa. Lè-bâlâna ghi-naghi sadhâri taromtom padâ ongghâ. Ongghâ. Nandhâ'aghi senneng dâ' ana' sè duwâ'ân, sakalangkong maksalè pangèstona, pangèstona. Rat-sarat panjhennengngan aparèng sangkolan, taretanna aparèng sangkolan. Senneng bhunga ka'sanawi, pangèstona kaulâ sakalangkong. La bâlâs dhâri Sokarammè sakalangkong. Bilângnga pas ajhijhâng ana' sè duwâ'ân. Kaulâ Pa' Fat sakalangkong, nyonyana Ka' Sair Sandang. Kaulâ ma' sakalangkong, sakalangkong rèng sè ghândhung. Andi' pèssèna jhâ' paghâghâr, Na'. Lamon ghâghâr bângo' èbâghiyâ bulâ. Lakè binè tantona jembhâr, na' poto tanto jembhâr sè sabâlâ, ana' Azizah Mulyani. Lakè binè na' tantona jembhâr, Na', tanto jembhâr ma' sè sabâlâ. Kaulâ ma' Ka' Sair Sandang sakalangkong rèng sè ghândhâng. Rat-sarat panjhennengngan aparèng sangkolan. Pamèntana labân bapa', labân ebhu' pon ètorot, na', mènta kowat dhika Bhunga Ayu duwâ'. Memang, memang, memang betul. Pas èsoting na' Manara Record. Èsaksè'è na' para lè-bâlè ghi-naghi. Èsaksè'è para lè-bâlè, para lè-bâlè. Sakalangkong kaempat pangèstona, mat sareng sè ghântheng kaulâ sakalangkong. Rat-sarat panjhennengngan parèng pangèsto, kaka' ghântheng. La, momoreng sè ghântheng kaulâ sakalangkong, la. Rat-sarat jhughân parèng sangkolan, parèng sangkolan. Along-polong dhu mara'anèko. Sennengnga tadâ' padâ. Samsel rèng sè ghântheng kaulâ sakalangkong, sakalangkong. nompa' dokarna, kadhungdhungnga maddhâ' polong. Atokar lakè binè, ollè atokar na' Aziza. Bilâ tèdungnga na' maddhâ' polong, maddhâ' polong, na' Aziza. Mon anèka, Ka' Haji Dul, ayo pon ongghâ jhughân. Kaulâ ma' sakalangkong, Pa' Ajji, Ibu Ajji. Atokar na' lakè binè, ollè atokar na'. Bilâ tèdungnga maddhâ' polong laè. Andi' niyat panjhennengngan molaè bilân. Bâkto samangkèn lè-bâlâna padâ bâdâ. Atokar na' lakè binè, jhât ollè atokar ki-naki. Bilâ tèdungnga maddhâ' polong. Sakalangkong Aji Congènè' pon ongghâ polè. Mon atokar na' lakè binè ollè atokar. Bilâ tèdungnga maddhâ' polong ki-naki. Bilâ tèdungnga maddhâ' polong, polong. Bilâ niyat bâdâ toka, na' terro nompa' ajhârân dhika pon ènangka'aghi. Mènta syuting Menara Rekod nèko pon ènangka'aghi. Kowadhina Bunga Ayu dua, èssonna dua putra abadi, Alè' Madris. Sè dâri Tarèbung, Salonto ponapa dhâ-dhâpa'na. Sakèng terro ngabâsa pangantanna dhika, Mulyadi pangantanna dhika. Sennengnga bhunga samangkèn pon tadâ' padâ. Kaji Surto jhughân bânnya' nyawanèya. Kaulâ ma' sakalangkong tarètan, sakalangkong, sakalangkong. Adhu ma' senneng ongghu. Mon ajhâmana pon akotakna, tandhâna mè' atellora Ka' Basri. Lè-bâlâna dhika pon kompak, na', tandhâ èsto dâ' kadhika, dâ' kadhika, na' bulâ. Pon arassa malem samangkèn pon arassa. Bilâ la-bâlâ padâ apolong rèng lakè'. La-bâlâna dhika pon kompak, Na'. Tandhâ èsto ma' dâ' Katika, ana' Aziza. Malem samangkèn, jhâu semma' pon padâ bâdâ. Jhâu semma' pon padâ bâdâ-bâdâ. La-bâlâna, Na', dhika pon kompak, Na' Poto. Tandhâ èsto ma' dâ' Katika, Na'. Ka' Maskar, orèng sè ghântheng. La-bâlâna, Na', dhika pon kompak. Tandhâ èsto ma' dâ' Katika, Lè' Hendri. Tandhâna èsto ma' dâ' Katika, Lè' Hendri. Kapasèyanna, kapasongsongan kalambuna èrot-roto. Poko' ana' ta' adhusonan ca'na eppa' labân emma'. Napèna pangaterrona pagghun ètoro'è ana' bulâ. La-bâlâna sanonto pon padâ ongghâna, sanonto pon padâ ongghâ. Ngaroto' monyèna mercon nandhâ'aghi ana' sè duwâ' pon ètèmang-ètèmang. Ana' Mulyadi, sanontona tantona senneng. Ana' bulâ, aropi raddhinna, sènga' dhika jhâ' atokaran, jhâ' atokaran. Nah, ayo ca-kanca kabbhi, malem mangkèn padâ apolong. Ayo Kak Sinur bersama Bunga BTR 1, Ale Junaidi, bos muda dari Bunga Ayu. Mon arowa Kaka' Sinur, Lè' Junaidi nèko bos moda Bunga Ayu. Sakalangkong pangèstona, rat-sarat parèng sangkolan. Sèr-kèsèran obi manis, dhâng-lajângan dâunna perrèng. Dâunna pèkkèran atè nangès. Tako' ana' ta' noro' orèng. Sarèka sarana obi manis, nga' lajangan dâri Talubâng, dâri Talubâng. Èkapèkkèr jhât èkatangès, robâna sè lako padâ. Sèr-kèsèran obi manis, jâng-lajângan dâunna nangka, dâun nangka, èkapèkkèr èkatangès, tako' ana' ta' tekka apangan. Arapèk marè ngèrèm ka Awito, Nyonya Suaini marè ngèrèm, marè ngèrèm. Mon anèko ka Awito, rowa Ennur padâ bâdâ. Labas parong pangadâjâ, mon lè-mellè kabâli kèra'an, kabâli. Bagus. Kèra'an. Torè abâs pong-pong bâdâ, bilâ palèman ta' kèr-pèkkèran. Long-polonga, samangkèn pon along-polong, along-polong. Wa' syuting Menara Record, rowa ka Ayer ongghâ polè. Kowadhina bhunga ayu, mon asona dua putra abadi, mon sotenga tantona mè' Adam Record. Ka' Busa Wile, anèko pon marè ngèrèm. Rowa ka Ayer, anèko pon ongghâ polè. Sakalangkong kaulâ mapangèstona. Arat-sarat panjhennengngan aparèng sangkolan. Ayo makan di. Pangantan bu ana' di kajâ' nondhu. Rèng seppona bu ana' terro ngabâsa. Soal otangana mo-temmo. Bapa' Ibu tantona mandhâr bârâs. Towana padâ tokang. Kaangghuy orèng sè ghântheng, anèka pon mongghu polè. Asik. Mon ghânèka, mon ghânèka alè' awita. Mon ghânèka ongghâ dhu kalèyanna. Sakèng èstona, kèng èstona dâ' ana' kaso'ona paparèngnga mè' paparèngnga. Neng è jhungana, bhâdhâ sakalèyan aghi. Bilâ marè ngèsa'aghiyâ ana' sè duwâ'ân. Sènga' dhikana sè kaduwâ jhâ' atokaran. Mulyadi jhâ' atokaran, Na'. Rafi jhâ' atokaran, sè raddhin. Kabârâjina, adhu, ana' kabârâji. Ra-karana, adhu, dhu, terbiruwâ. Sakanca mojhi, lètèr satu sakanca mojhi. Mon pottrana tantona mandhâr jhudhu. Atas nama Bapak Sohibul Bait sekeluarga, nyampèyaghi bânnya' mator saèbu sakalangkong bângèt dâ' sadhâjâ para ahli pamili sè ampon aparèng tandhâ restu dâ' ana' pangantan sè duwâ' ka'dinto. Ta' ghâdhuwân bâbâles dhâbuèpon, coma ocabhân jazakumullahu khairan, malar moghâ èghântèna ghânjhârân sè lebbi samar, sè atèmbhâng sareng amal parbuwâtanèpon dhâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para seppo, para anom sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kirana ècokoppaghi ghân ka'dinto acara tèmang panganten sè ampon èlastarèyaghi sareng sakanca bhâdhân kaulâ Bunga Lètèr Satu. È saèngghâna korang nyampornaaghi tor korang nyennengngaghi dâ' pangghâliyân para panjhennengngan sadhâjâ. Atas nama pimpinan Bunga Lètèr Satu, alè' bhâdhân kaulâ Samsul Arifin, anyo'ona maap sapora sè sobung bâtessèpon. Amarghâ ampon saka'dinto kamampowan dhâri sakanca bhâdhân kaulâ, Bunga Lètèr Satu. Kong-langkong dâ' Bapak Sahibul Bait sakaluwarga, bhâdhân kaulâ sakanca sobung sè èsombhângngaghiyâ dâ' ana' pangantan sè duwâ' ka'dinto. Coma noro' mojhi dhâri jhâu, malar moghâ na'-kana' sè duwâ' ka'dinto bâdâ'â jhudhu bâris fid dunya wal akhirah. Kirana ècokoppaghi ghân ka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ, korang tor lebbina bhâdhân kaulâ anyo'ona maap. Èakhiri, ihdinas siratal mustaqim. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.